ua tatafe alia, ua susua vai papa, molongo fo I vai longo ua malo le atua I lau pule faa soifua, no le paia I au auna le atua, o lo tau asuina le ipuvai o le ola, ia fioanga ma la alafanga. O Maia Tatou sulaina le viinga mar whawhitai le atua. A wawa tafe mai o le vai ana a fionga paia. O Tatou sa mate laina. O Tatou feinu ma malolo iai. Ao whengai mati uto le ni yaso. Mua I o le viinga I le tua wai te tau maono mea ia te ia. O Maia, Tatou Tapua'i I le Atua. Tala mai le langi le mamalu o le atua. Wa whānia fo I le vāni monimo le ngā luenga o na au. O lo ta watu le upu I le tasiaso I le tasiaso. O lo whairoa fo I le poto I le tasipo. I le tasipo. Te talo le nganga pa ia. Yova a welo mātou tupu sili e se. I mamau walunga lo whaafioanga. Ai ua tagia o la I le Lalolagi nei. Mātou te wala au ma le awa ma le whaaloalo I la wafio. Whaamole lava mo le nganga pa ia. I lana whaunga. Ma le papa tisonga mo I mātou. E whapa I ai ma wha Manuia o le nei Tapua'i. Atua fo I mare au Tapua'i. A fio mai la wo fiolo mātou ta mapa ia. Ia e tai ate I mātou le alamoni. I le suafo Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
tua tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fa tua ile tua le tama, o le ona le marosi malava, o le na faya le langi ma le Lalolagi. Ua o fa tua fo ia Yesu Keriso o na lo e toa tasi o lo Tatou Alii. O le na fa nau e le anganga Paia, na fa nau Maia Maria le Tapua'i. O le na pua ngā tia i le pule a ponti o Pilato. Sa fa sa taureina, Samuelu, sa tanumia, no o ifo i se oli. O le asu tolu na toi tū mai ai na ye uoti. Na afio a i le langi, o lo nofo o ia i le tū tāmatau o le atua le tamā. O le e ona le marosi umalava. O le atoia fio mai o ia e whamasino i e ola atoa mai e uoti. Ua o whatuatua i le anganga Paia. Ua o whatuatua i le e kāle sia Paia e au fia aino uama. I le male mafutanga le au Paia. Male whaamangalo ina o angasala. Male toi o la mai o le tino o le tangata. I le male ola e whaamavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in a realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo, lo mātou tamai, e tele lilo e tele lanu ia mātou upu. Mai le so'ofo I lau whaasolo I la mātou whaafutai. Ai tau wea ina ia tau lau le awhio ango lau fio. I le Ifoga lau whaatuatua o le ne yaso. A vea lea malafonga. I le mua whanu lau fio lo mātou tama. A wai te tau maono mea ia te oe. A wai e iai o lo mamalu ma le Paia. Ua tingi pa o le uto le ne yaso. Ua tau nuu au le ne yaso Paia. Le aso na afua mai lo finingalo. Ua tau te ipo le ola tari tonu ma le wha tua. Ma pale o le wha o le tanga. Ua pati lima le tangata masula atu lo vi inga. Awa wa manu malo mai le Lalolagi sata wivi ma whano ai.
wawa e manu malo mo ia. Mātou te whawhitai le ie. Pelele I where toloa e maau I le au vai. Le mātou whawhitai lea ia te oe, po o whea lava o le lalolagi nei mātou te uia. Ai mātou te iloa lava oe matoe fo I atu ia te oe. O le whawhitai tele mo Yesu Keristo lo mātou wari whaola. Le tongi ola na e saunia mo I mātou. O le eise ola ai tālafu, mai le taui o le anga, ai ua le lei ma atua toa I a te oe. Ona ua whai o lo finangalo. Le whare le inga siri lea ma le tāua. I le awhio mai o le ngang Paia. Ma wha baptiso ina I mātou. Ma wha tapasa ina I mātou. Ma taitai ina I mātou I le moni ma le wha maoni. Ma le a toa I a Yesu Keriso. Whawhitai te le lava le atua. Wa so tuli ma pipi I tau au wa whitau tala I mātou. Ono whanunga Manuia la ufio. Whawhitai lo whatasi mai mo I mātou. Whawhitai foi wa mātou whatasi mo oe. Ia mawarunga pia lava le ola le lei. Maia te oe le atua poto. O mea umalava o lo mātou whaonga ina le lalolagi nei. O mea umaia mai la ufio. Ia te mātou na whaonga ina le awa te Tapua'i. Ma fo ia tuai le vi inga ia te oe le li ie. O le ngata I le sami, lau le ele, Atua e fo I ma le ea. Le atua alo mātou ta māpa ia. Ia Manuia o ta ngata I se tafo le nei lalolagi I la ufio. E pei o na whawhitai atuai si wafonga o le tai a fau. Ona o lau tau singa anga le lei. Ma le alofa muti vale. Mātou te whātou ese le li ie. Sio mātou nei ola vai ma le wha tau wha. Pei o le upenga e whili le pō. Ai te tala I le au. Mātou te wala au atuai I la ua fio. Se ia e alofa mai le ola nei. Le whesoa inga o le olanga ma whili. Whama ngalo I mātou. I wha le tonu o mātou whai. Alofa mai I mōma onga o le loto I le fia maua se whesoa soani. Wha pei o le masina. E alu matu e sau. O tupu tele o mātou loto. I le manatu maalosi ma e wha aso e saa. Ai o mlemo ai le tō wha le poto. Ai o pea vale le li ie. Le li ie wale I tau tamari fo I le nofo. Sa vali ma le tau tala. Ma le whatino ina o lo finangalo le li ie. Ona ua whape ifo le loto I lona maalosi. O I mātou o tau tai ua sele atu yama. Ua la asia ngā wā. Ma ona tui ma le lau whanua. Ua ngalo ai la ua fio lo mātou tama. Le li ie. A manu I whanua lo malofa. Ie alofa whapea fo I fale. Ua sala ma ua malepe. Le launga ina o le tala le lei. Le tō whātau nuu mai a te oe le li ie. Ina I Autu. Ma whautu ina pea. Le tele o le whanau le lalolagi nei o le tala le lei. E masua mai I la ua fio. O mātou whatamala o na ua whai o lo mātou ni loto. Ai ngalo la ua fio. Whamore mole lo mātou ta māpa ia. Ave ese mai a te mātou le waina ma le areto o le lalolagi. I le malosi o lo mana. Ai ia whawhale pui I mātou I lalo au mamalu ma le paia. I le maota e whai ai I lima. A o le pule a tofa lea la ua fio. Ia mātou mauti noa. Lo toto ua māngalo ai I mātou. Le nei tu lalo mātou atu ai. Mātou te sāwali mai ma le loto momo. Ia alofa le li ie.
whaamangalo ia te i mātou. O a mātou mana o ngā le tuai. Lo mātou wha moe moenga. E la foa tu pea i lo mamalu. Pea e si la fia le la matia o le soifua. Ma le pule i le whasioti o tangata. Wa le tau lau upu. Wa le tau lau lo latou wha moe moe. Ai ua whai le fina ngalo le ita. Le atua lo mātou tamapa ia. Fesoa soani mai mo le nei atunu o lo mātou au mawai. Se toi liu liu le tō whao le tulafono. Ina ia pui pui ai ola o le whanau. Ma so se tangata lava i le Lalolagi nei. Ainga Omai le nasi tete o Texas. Lo fitia i la tau le pou liuli. Ta lofa ua tangi mai ala. Neri ia iailo wha mawhan whananga ia te i la tau. Ele na o i la tau wa afia i le nei wha lave matu ia. Au se tasi o atari i le ie na ia wha o ina o le nei sala. Ia anga le lei la ua fio. Le atua lo mātou tamapa ia. Manatua i la tau i lo la tau lava malili watu i la ua fio. E matau tia maunga o le nei wha lave. Le ie tu ina atu pea i au. Ina ia maua o se mapusanga. Mai ia te oe le ie. E vi ia lava oi lau wha mawhan whananga. O wau ainga umalava lo wha vau le Lalolagi nei. Ia lofa wha lava i lo file mo. Mātou te si tau ave i la mo fio le ngā ruenga o le lofa. Wā mātou te tale tono oi o le tamana e mua ia lofa ia te i mātou. Le nei mātou te tui i atu ai le whaititoa o lou maru pa ia. O ngase i maota. O lo tausi ai i la tau le ie mo se Manuia. Mai tong fitinga matinga. Le ie alofa maanga le leila u fio. O tina fo i le ie i maitanga. Alofa anga le leila u fio. Ma tau te si Maia tuai i la u fio. Mo i la tau umalava i le nei tula. Ia alofa faa Manuia ia te i la tau. Walo matama whanau o Samuelu sifo ma Samuelu sai. I so se whaiva matiu te tau ave. Ia e alofangia i la tau. O to ese le li ie. Le nofoanga o le toi Tapua'i o le mafofau. Maua onga mai i mea no nofo puipui ai. Ia whaungare nei taimi molo whaiva o le whaamangalonga. Ma le wha o le tanga tō mau. Peo ne sina fialo mātou ta mapa ia. Mana o ngā tu inatu. Walo mātou ne ola tupu a elo mātou mataie. Ia lofa fasa suruina mai pea ia te i mātou. Awa i mātou o na mātou ave o la e mamalu. A ia mātou mauti noa oena e au Maia ia te i mātou. A wāre fe au mare ngā ruenga. Le atua alo mātou ta mapa ia. Si whafonga o le taia o fōu marana tau tua le ie. Ia tu mau pea la e o mamalu ma le pa i o la fio. I le au Tapua'i le ie ina ia vatu o le tala le lei i lei tu ma lei tu. Whafo wina la o fio lo la tu malos. Ia iai fo i o la pulenga ia te i la tau. Pui ma lawe a i la tau mai i le fili ma whaoso songa. O whainga maloa Samoa. Totuila ma Manua. Ia e alofa ngia i la tau. Ia e sa inatu ia te i la tau o whamanianga. Whatonu fulau wai le Manuia. O walo la tau tofi tau ave. I le suafa o Yesu Kiriso. Whamaru mai oelo mātou whapaoro ngasili. Ia i lunga pe lava ia te i mātou lagu fio. Ia pui ma se mia i mātou le mana o lagu fio. Mātou te ole ma wal au atu ia te oelo mātou tamā. Le alo ma le ngang pa ia. I le suafa o Yesu Kiriso. Amene. Yeah.
Tatou vivi atu I le atua I le pese o wa Sauniga. Faitau wa fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania man ngangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, the book of Isaiah, chapter 6, verses 1 to 5. From the Old Testament, the book of the prophet Isaiah, chapter 6, we will be responsibly reading from verses 1 to 5. Let us hear the word of God. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on a throne, high and lofty, and the helm of his robe filled the temple. Seraphs were in attendance above him. Each had 6 wings. With 2 they covered their faces, and with 2 they covered their feet,
and with two they flew. And one called to another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. The pirates on the threshold shook at the voices of those who called, and the house filled with smoke. And I said, Woe is me, I am lost, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips. Yet my eyes have seen the King, the Lord of hosts. And verse 6. Then one of the seraphs flew to me, holding a live coal that had been taken from the altar, with a pair of tongues. Ilengangana fa Samoa. Mai le whengai ngā tuai le Tusi le Faitau Isaia. Olona matao pe ono. O le whai upu mua e whangata mai le lima. Mai le Tusi Isaia le Faitau. O le ao Tatou o le Faitau ina. Whai upu mua se e whangata mai le lima. Whafunga Maia o a whionga le tua. O le tausanga na o ti ai le tupu o usia. Nā wilo ai le li o a whio le no whare i siri ese. Ma le maualunga. O na pito ofu foi. O a tumu ai le maru. Sa tutu se rafi la sanasane. Sa tofu i la toma apa au e ono. O apa au e lua na ye o futi ai o na mata. O le lua na o futi ai o na vai. O le lua fo'i na ia nele ai. Sa bala au fo'i le tasi. Ua whapeane. E pa ia le li o au. Ua tumu le Lalolagi Omai lona mamalu. Sa luluina fo'i whaavaya whaitutoa i le leo o le na wala au. Sa tumu fo'i le whale i le asu. O na uwha pea atu ai lea. O we au nei. O wa ai au a whano. O wa o le tangata laungutu leanga. O au fo'i mātou te mauwha tasi ma le nuu laungutu leanga. O wa lava ua iloa i o mata. Le tupu o le ali o au. Mai whai upo ono. Ona lele mai ai lea i a tea o le tasi se rafi. Sairo na lima fo'i le malala ola. Na ia au mai le ofi ai lungo le whata Faitau langa. Manuia mai o le Atua i le Faitau wina o ana whionga Paia. Maia tu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. O le aso a tae au. O le tasi fo i leo aso. A vea ma aso ma lo ma wha Manatu ina. O fita na mali liu i le taua o le Lalolagi le nei atu no. E wha Manatu ai lo latou tauwiwi mo le sao tonga. Le file mu. Ina ia tu lai to tasi mai Amerika. I lalo lava o lana puleanga. Ai leo puleanga wha le malo. Sa latou tu inato me uma latou te mawhai o na whai. Sa tu ua fo'i o latou ainga ina ua wala au lia i latou me le hawa e te tauai. O na whata sia e so se taua na iai Amerika. Le so moa tai au e whamanatu ina ai i latou uma ua mani liu mai taua sa iai o Amerika. Mai le taso mo li mau o leo lo soifo pea. A whai lava e toi ti ite le ola le nei Lalolagi. A toi wala a wina o ia e le malo na te tau molo na tunu. E toi tau lava. Ai le i toma o lana manawa. Ai ngā uma lava o Samoa. Le ngata fo i lea le Lalolagi Atua. O to uma lava sa a fia i te tonu o tau o umawai. Ma taua i aso nei. Wha Manuia le Atua i ate o tau. Wha whetai tere lava mo ngā ruenga o le pui o le file mo. Ia o tau Manuia. E le suafo Jesu Kirisu. Na o na pālava o le whana i le aso lua te atu nei.
ma lingi loa loi mata o le atua. Na o te ote loa pulu o le ita, ma lingi fo'i loi mata o le atua. O na moli mau mai le atua le pala lasi o lana whanau. I le ita. Le Lalolagi e peo na Tatou moli mau ai taxes. Le wha lave matuia. Ua wha tino le angasala i le ita i le wha o lima, pole ai o le tangata i le ola le atua soifua. Pea wha pena le manatu ma le langona o le whasino aso. O le taita ina i Tatou o le tusi Faitau aso le ni aso. O lo whamatala ina mai ai, o le atua le tusi Paia i ona le mata. O alu toto, le mawhai o na lātou le puipuia i lātou, mai i le mā losi o le ita o le angsala. Ta lofa, mo whaamutaria ina lo lātou o le tupu Tapua'i. Ona ua afia i se la au malosi. Ai o le whaalinga fo elena tō fia ai e le atua o Isaia. Le tusi foi lea sa Tatou Faitau ina nei lava. Foto a uma tu lava le maliu o usia. Ai o se tupu foi wai longa o ana ngā ruenga le lei to tonu o le malo ita. Sa whawhengai fo le nei tupu whalave lave ma pua punga. Ai sa tu mau pe lava. I le lima se fulu ma le lua o tau sanga o le nofo inga. Ina ia Manuia le nuu o le tua. Se fulu ma le ono tau sanga o usia. O le tupu pito e sini foi le laititi le nofo inga o le whasolongo tupu tono Israel. I le lona se fulu leo le nofo inga. Ua tele me le ua mawai e Israel. Ai o le na omi foi o na nofo ai le nofoa. Na toi sasi e foi lana whatau. Sa le iloe Isaia po le ale nei. Olo fale atu le maru Paia o le atua Yerusalema. Ai ua wha iloa mai ai e le atua vaenga tonu lava lea na afuai le pela ia usia. Ua sopo ia i usia o tūlanga e le tatau o le tupu. Ona ia whai. O lo iai au o se taulanga sili o le tua. Lātou te whātau nuina o nei vaenga o le Sauniga. Ai pangalea. Sila mai le tua. Wa fia o matinga. Le ana leo le mamaru o le atua na tupu ai o le mai le pela ia usia. Na tu ile se aia o usia ma wha anofo e tua o tuapa o le wha longa o le ave ese mai e le atua o lona mamaru mai tangata. Ai soli le tula a fono e le tua. E ave ese mai e le atua o lona mamaru mai Paia mai le tangata. Fe mai le tangi a ta vita i le atua le li ie. Awale ave sea lo wanga Paia mai atia. Fa penada Tatou vava ai i aso fa penei. Wale na o e kalesia a o malo mano o mafioanga. Ai wa leva o na nofo le nofoa. Ma Manatu ai na te wina o le pule pe manu malo fo'i o na whaai unga. Le maira lea sa tupu ia usia. Le lei mai le amatanga ai ua sumale ma mawhana whana o le nofo. I le mamaru ma le Paia o le atua. Pule ai loa rona loto. O le a whai o la pule. Ai ua ngalo ia usia.
O le atua e ana le mamanu ma le paia na faa e ai o na ao. E faa manuia i ai o na nofoanga. E le se mamanu ma se paia o le tangata. E au mai i le atua. Fe mai leo o le mori maua Isaia awai. A unei o le tangata ang sala. Ai wawa ai atu Isaia ua sulungia atoa. Le mamalu ma le paia o le atua i te tonu. O le farisai Jerusalem. Ai fe mai o le matua fe mai ua tomo le lalolagi i la e o le atua fasili o ala e o le atua. O le mamalu malona paia. O la e mamae le mawhai o na palapala a ofu ai o se tasi. Fe mai e mamala vaia se o mai i roti. Fe mai o le whenga e tau sia whatasi ma le atua. Pe a whai o le pulu vanga le i le mamanu o le atua. Ai se a o le ato toa e se ai. Le mamalu ma le paia o le atua mai a te ai. E oli le tangata na te tamo whai ina ia maua le whina ngalo le tua. A maua whai o na nafo lea ma le uta ma le awa. Ona o mea umalava o lo fōa i Maia le tua ia te tatou. O mea nā le tua. E leise me maua le tangata. Ai o le alofa ma le anga le leile nā o le tua. Ua a fia ai i tatou le ni aso. Se whafonga o le tai o whau. O le maru na Jerusalema. O le maru na whai lima. A o le maru o lo whawhangu mai e Isaia le so o oe. Le maru o le tua. Fe mai e mana o le tua i asu solo na mamalu malona pa ia i te tonu i a te oe. Ina ia mauai le fisota inga. O le mama whaatasi ma le atua. E mamalu ma pa ia ai lo wola. O lau te talo ma lau pese. E mamalu i le atua. Awane whapeane le whili ia te oe. O oe o le tanga sala e tele mamalu. Le anganga pa ia wa ia fio mai. Fe mai le whetalai ngā Yesu. A o walu le tunga mau. O te toe tu lai mai ma le anganga fau. O le alofa le nao ke riso. Mo oe ma. Ai o toi tu lai mai fo i le oti. Ua iai le ngangana e whaafowina ai lo tātou wala. Fo tiae. Le are ngangana. Ua fio mai o le nganga pa ia ma ua whai masui o ta ua. E tala noa atu wai i le atua. Ma le au a ngenua le atua na te pui. Pui i a te oe si wafanga le tai a fo. Po o whea lava e te alu iai. E te alu lava ma le atua. Ona sa fola ina e le atua whapea o ia te oe i taimi umalava. O ia te oe i taimi umalava. A tātou fia fo i aso te tasi. Tātou vivi i whaiae i le tua. Manatu foi le tupo saulo. Le leile lei mai lava i le amatanga, ma whana loa le ti o saulo no whaari o le tofi. Whaangalo le saulo le tua. O le ale mena tupu. Na toi talai ese le tua, toi tō ese le tua, mai le tau pao se i o i lunga o le ofu. Le mamalu ma le paia. A foi le atana le na fate tai mai e Yesu ya te tatou. Na fa manino mai e Yesu. Le pa ia ma le mana i lona ofu. Le tau pao le ofu sa pa ia i o le tina. A le na manuia i lona mai. E o mai po ngā ma whainga tai le o langa nei. O nese o popo ngā whainga tā e lo iai lo tā o la whatua tua. O nese foi, se i toi te wai lo tā o la Tapua'i le tua. E se le telo me Manuia na maua Israelu i le nofua inga re nei tupu. Nā o se wholu ma le ono tau sanga matua. Le taimi na amatai.
ai ua pei o le tautai ua sasi. Ma ua se o lana atu. Ua vaai lava ilo na ia loto ma ua whaile me fina ngalo iai o ia. Ai ngalo le tua. Ua pule whai o ia i le nofua inga le leia le tua. A ua le vaai le nofua ni i o le mamalu. O lo o tafe mai ai le vai mo Israel. Na o mai lo wha anua noanga. Whai mai lo mara mori maua Isaia. O au nei o le tangata angsala. Au le whetalainga le tua o wai o le se tasi o la i tau ave. Ai le itali Isaia. Na mai le malala o le to i whawhanga o Isaia. E leo le malala o le nafa pena ma lo ai pena sao mai ai Isaia yang sala. O le mana o le tua. Na whaama mana ina ai Isaia ma whapa ia ma whaama manu ai. Ale na tau lau fe mai Isaia. Awina! Ave au le tua e whai mau ave fe au. Si whafo ngai o le tau fau. E le orolo si whafo ngai ele na. E mana o mia e ke risolo le fau. E pēna toi tū lai mai ai le oti ma whape atu na au soo le ngangana fau lea. A len tato vai le aso le Pentecost. Wa wtautala i le au soo i ngangana fau. Ngangana i le masania. E peio Isaia. Wa tauta ua Isaia lana ave fe au o le tala le lei. Le matau tio Isaia i le taimi. Na ia tali ai o le whetanga ngā le atua. Talu sia o whapena i tā ua. Ele ne yaso. Ao whelele ia i pea le au a ngelu. Whapepe pepe i lupa o le atua ma si o mia na whaari o le atua. Whe mai e pa ia le li o au. Ua tumu le Lalolagi. Omai lona mamaru. E whapena fo ia te oai le aso nei. Olo whape pepe lau a ngelu ma vivi i le tua. Amu ia e ua talia le wha o la tanga. Whe mai wala e i la tō. I le mamalu o le tua. La tō te pui ata i la tō. I whea lava o se manga ala. O le tala le lei e wala au ina i la tō. Ele na o le whaife au. Na o le au au. Tatou umalava o e whaatuatua o la tatou lea ngā ruanga. Tatou te ave le pa ia me mamalu o le atua. Tatou te ngā lulue ai mara whamaoni. Ina ia tau lau o le whaamoe moe. Ina ia ola le tasi usua tangata. God's robe fills the earth. It's talking about not only the earth itself, but it's talking about all the human beings on this earth. In Isaiah's vision, the hem of God's robe filled the temple. It was a symbolize of who we are today. It's where we are with God today. Because we are the living temple. And God lives in us. God lives in you. And He'll continue to shine His love and kindness for you. In the year of the King Uzi, when he died, there was no one else that can be able to take the will of God to the people of Israel. But this is the toughest time in their lives. They were facing the strongest enemy, Syria. Perhaps even though they went through all the obstacles of their lives, feel defeated, lost, but God was with them. The symbolize when God shows His holy, it was a sanctification of prophet Isaiah. It's when you go, you sanctify whoever you come contact with. In the same vision, Isaiah said,
Not even the corner was not touched by God's rope. What if the rope looked like a flower that you planted in front of your house? Flourished every single day, and then soon faded away. It's the flourish and the share of our love with God. We must continue to believe and to trust in Him. Let's not become lukewarm in the gospel of Christ. See, for Fonga the child folk, God fulfilled His mission in you. He called you to continue to lead, to teach, and to make disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. However, God's calling sometimes it turns to chaos. It's not that easy to follow. But we have faith and believe and trust that He will not lead us into temptation, but He will lead us into the way that brings privilege and honor to His service. Because God's judgment is coming. It's the judgment of honesty. It's not a judgment because you did something wrong. It's a judgment of love. Loves you. And even though it's not only the mighty kings that are facing these troubles, even our chiefs at our homes, village, churches, no matter what they do, they got to remember God is holy. He gives you that great power. Christ died to save us from all sin and temptations, so we may continue to serve God, not ourselves. So what we learn from this reading today, God's robe filled the temple in Jerusalem, and Isaiah said so. But the temple in Jerusalem, it was built by hand and commanded by God. But you as a gift, you are the living temple. God's the one who chose you to fill this earth. An invitation for all of us is this. God shines in your life. You must also shine in your life. Isaiah was cleansed because of the power of God. It was the power of God that it touched his lips and made him whole. To all of us, of course, we fall short. But when we trust unto God and ask for forgiveness, God is weeping for you because he loves you. Let's not live in a life of sin, but we must continue to serve him. We are the reflection of his grace. Just like Isaiah. No matter what gone wrong from the time, Isaiah was right in the middle, and Isaiah took over the job, the calling to preach the word of God. See, you are too. God is calling you to reach many people in the love of Christ. May God's face shine upon you. May his love continue to shelter you. You are his, and we are his. You may come to the Lord and say, I am yours, because you belong to him. In Jesus' mighty name, amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, is faithful, and he will do it. In Jesus' mighty name, amen.
Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Manatu o le ua, tatou anga I mai le whai unga, ia mati ui o le tatou tapuinga, whai whatasi o ne aso. Ia a o le I tapunia fo'i, ia whai toa ma whe au wha le anganga o le ne aso. Ia e momo lava na muli atu le ngang whaftai. Whaftai le atua
Mwhai on Tatou Tapua'i whaatasi. O whea le tū Lalolagi o lo o whapea ona e Tapua'i mai ai. Ia o le vi inga siri le atua, ia maua se vi inga o le atua i ngā luenga ma mea Tatou te whaia. Ma lo whaftai lau sunga le di Faitau, Pastor Samuelu, ia mo le soifua tapena, ia fionga pa ia alo Tatou matai. Pau leo le whalea o ngasili mo i Tatou o ana fionga, e taitai ailu soifua ma so mato wola. Fe au o le nei aso. Ia ua whaatumulia le Lalolagi, le malu, o e kalesia, o nuu, mafio anga, so se atu nuu ila e o le atua. Ma lo whaftai, ia sa ili, ta pena, a o se fe au sili fo i leo na tāua mo le Lalolagi atoa. Le ngata le nei atu Tele o Amerika, ma mea o lo tūlai mai ai, ia matunu uma o le Lalolagi. Ai mai se foi, si o Tatou atu nuu pele o Samoa. Ta sile tala fea ngai ma mea o lo tūlai mai i lo Tatou atu nuu. Ai paualea, io e pela o le fe au o le nei aso, mo li atu ngang whaftai, lau sunga li whai fe au, ia ona o le tapenanga mai ea. I le nei foi tupu taua a mata i lona i titi, se i o lava i na umilana no fo inga, ma manatu ai o ana mea tō tino, o na le manatu i le atua na ia whapaleina. I o le fe au tala fea ngai mo Tatou, e o foi tono Tatou ainga. E o foi tono o fea lava le mea o Tatou o iai, e mawhai o na ave i ai fe au pe o na luluina le nei aso. Anga le leile atua le soifua. Sa ili Pastor Samuelu, ia whaatumu ele atua Autu, ma ia fia pea sa ili, ia fionga o Tatou matai, ia uale soifua, ma le ola o Tatou Tagata. Aore ni foi aso, a ua ele o le farisa, o e whai ngā ruenga, o e whai malanga, o le winga na o le ni e kanesia. Si ufonga o le tai a fo, o le si ufonga e te whaalongolongo, e te whaafonga mai e iso se turu inga, iso se tafa. Po ua e ta oto i lo moenga, o e aunga tae te adu farisa, po e whaata otolia i tutonu o maotanga sengase, po tutonu o whare pui Manatu foi. O nei aso, ua tofu tangata malana leiti o fe aveai. Na fuanga na tasile na wha moe mawarunga, o le ni e kālisia, ina ia mawhai, o na o iso se tangata, iso se mea, o le nei Lalolagi. Anga le leile atua i lou soifua Tapua'i, o lou soifua sa ili, ia ma lou soifua a o ina iso se vaenga. Anga le fuile atua i lou soifua a Pastor Samuelu, tonu o le loto i fale ainga, o a onga, i tonu o ngā ruenga, ia e mai se foi i le Tatou tautua, i le fitu aso, lua sumatwha i tula, i tonu o le nei au onanga, o le si ufonga le tai a fau malana mea whai ngā ruenga, o le leitio, lua sumatwha fitu aso, i le vai aso. Manuia Samoa, le nei vai aso, i whianga iei whi au mga ruenga. Soifua. Tatou whai u le talo. O aise tase a velo finangalo. A vea. O le tali le na Isaia ia te oe le tua. Na matu wai le malingi o le wha moe moenga. Ua tau nu wai le tua lo matu tamai le nei aso. Langonai a te i matou le pai mai o lavu fio. Le ie. Si fonga o le tae fo. Ave i latou e whailo finangalo. O le ata ape i matou le ie. Fa manuia le au Tapua'i o le nei aso. Wala a wina i latou e whatau no fo i le nai tū. O le pito la awalo finangalo. Ina ia susulu la e mamalu maripa i o lavu fio. Fafutai tele lava mo le nei aso i le suafa o e le tua le tama. O le alo, mani ngang pa ia. Amene.